Un biaha mas e ruina di ex Bushiri Hotel ta den luz. Ta asina cu e partido den oposicion den parlamento ta señala cu prome cu eleccion a core tapa e ruina cu plywood y hecho ta cu no tin mas movecion den e area aki, cu de facto mester di atencion. E tin hopi potencial y ta tin varios interesado, pero a scoge net un desaroyador cu te cu awor no por cumpli cu e requisitonan financiero. Mientras cu un biaha mas ta parce di tin un debate di Oduber versus Oduber, nan ta yega na otro ora papia di kico ta e miho opcion pa e ruina aki. Esta bash'e abou. Nos a combersa cu e mandatario encarga pa aclara un poco miho kico en realidad ta pasando cu e ruina di Bushiri. Pa 16 di augustus mester tin un aclaracion fiho riba futuro di ex-Bushiri Hotel. Aruba Investment Bank a manda un carta pa e desaroyador dando un extension di 2 miyon florin te cu e fecha menciona. Mester agrega si cu gobierno di Aruba a keda informa tambe cu esaki ta e ultimo extension. Lamentabel den e proceso aki ta naturalmente cu mi por bira un biaha mas cu preguntanan publico ta wordo lansa den mi direccion pa loke ta trata e desaroyador di Hard Rock Hotel and Casino. Mi ta comprende na momento cu no tin nada mas pa papia di budget, cu no ta cos bon pa nos turismo, ma ta un declaracion di e persona di mas halto cu tin di Fitch Ratings, cu a caba di downgrade nos pais y cu a duna un outlook stabel pa e proximo aña nos dilanti, referi na nos turismo un biaha mas como e puente, e fuente cu a logra mantene estabilidad aki, cu nan mira cu turismo tambe ta sigui crece, mescos cu a tuma luga den ultimo 3 pa 4 aña aki. Y por imagina cu e unico cos cu ta por gara na dje ta e desaroyo pa loke ta trata Hard Rock, caminda cu preguntanan atrobe bay asina cu tendencia di purba mancha e proyecto aki atrobe ta bin dilanti. Pueblo ta por ta trankil cu henter e proyecto aki no a wordo encamina djis pa minister Otmar Oduber, el a wordo encamina pa un comision cu ta di miembronan di Camara di Comercio, cu ta presidi pa hende di Banco Central di Aruba, hende di departamento di DEP, departamento di Oficina di Turismo y otro instancia, DOE, etc., etc., cu a percura pa ta sigur cu esnan cu a gana e bid aki lo por cumpli tambe finalmente cu e construccion di propiedad. Minister Oduber ta lamenta cu ainda esaki no a concretisa. A informa e desaroyadornan for di mei caba cu nan tin e extension te cu augustus pa cumpli. Pero e noticia aki sigur a ricibi su atencion politico tambe. Cada biaha ta purba trece awor aki puntonan negativo. No ta prome biaha, for di day one caba nos a mustra e hecho cu parti di esnan cu ta di Southco, Southwest, cu ta cu desaroya e proyecto aki ta di famia Cruz, cu tin varios proyecto aki na Aruba, di Casbon, como tambe un proyecto sumamente exitoso cu ta di Gold Coast, kiermen cu awe ta purba pretende cu si ta famia di ex-minister Tico Cruz. Mi ta kere esaki ta noticia hopi bieu, m'a presenta esaki na prensa na varios ocasion. E propio señor Tico Cruz no tin nada di haber cu e proyecto aki, ta biba den exterior, y e famianan cu ta propietario di Casbon y e desaroyador tambe di Gold Coast, cu ta un famia pa loke ta trata real estate cu ta mas respeta na Aruba, ta forma parti di Southwest y ta haciendo tur cu ta posibel pa por logra cumpli cu tur exigencianan cu tin y ohala, manera bisa, na fin di augustus cu tin garantia riba mesa nan cumpli y si no cumpli, esey significa cu gobierno awor lo haci un yamada, lo haci un call na banco ariba garantia pasobra esey ta parti di condicion pa un grupo nan por gana den caso aki e destaho publico cu tin. Por medio di un investigacion a determina cu e mihor escogencia pa Aruba lo ta pa enfoca riba e nomber renombra di hotel pa generacion XY, cual tabata Hard Rock Hotel. Pero tabata tin mas opcion, manera Hilton y Sheraton, cu sigur ainda ta interesa. Nos no ta papia di un ex-candidato na e momentonan aki. Gobierno a tuma decision cu si no wordo desaroya e grupo aki, e prome opcion tambe ta awor pa nos por clean up e lugar, haci limpi, elimina e edificio cu tin na pa kita e bista aki, mi ta kere nos duna suficiente espacio pa por purba resolve e hotel aki, e ruina aki. El a dura 7 aña bou di gobierno anterior, ta bayendo ya caba awor aki pa casi 5 aña, 4 aña. Ku nos ta probando di buska un solushon, apesar di ku e grupo aki di Southwest nos tin mas o ménos un aña i mei bezig na e momentonan aki. Tur ku tur ta kasi 10 aña kaba purbando di yega na un solushon. E propiedat práktikamente no tin balor mas, e ta outdated. Ke men ku si no yega na un akuerdo ku e grupo aki di Southwest pa loke ta trata e desaroyo di un Hard Rock Hotel en Casino, loke ta riba mesa na e momentonan aki, no komo un desishon, pero sí Parlamento tambe a hink'é den su moshon tempu ku nos a trata e forma di proceder aki pa cu e grupo cu nos ta atendiendo cu den e momentonan aki, tabata e deseo di elimina, basha abao e edificio aki, limpia e espacio aki y haciele un beach publico. Sheraton ta e grupo cu a keda na di dos lugar. Recientemente a dirigi un carta na gobierno di Aruba pa reitera nan interes den e ruina aki. Pero, mester menciona adicionalmente cu tin cu pasa Parlamento prome cu tuma un decision, ya cu tin un decision vigente unda otorga e desaroyadornan di Hard Rock y banda di esaki tin e mocion pa haci e area completamente limpi. Cual sea e decision, mester warda e fecha di dia 16 di augustus proximo pa mira kico lo pasa.